Itu banyak nih. Panasnya tidak tahan. Mancing juga? Di mana? Oh, ada Pak? Pakai apa? Pakai lumut ya. Pakai anak udang, cari di kolam. Serok. Hah? Ya. Sini pakai udang kayaknya. Iya. Biasa sini lah. Sini lah. Sering sini lah. Sering enggak juga lah. Jarang. Ikan apa? Nila. Nila juga. Besar-besar. 3 jari lah paling. Iya. Nah, kalau sore lah. Sore mungkin ya. Sore mungkin mantap. Jam berapa nih? Ah,